Ɛn nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn ti göl wëë kä Nuer.tv. Ɛ nyimanɛ ni mɛr yaŋ dɔw pan bä raar ɛ tɛmɛ nɛmɛ breaking news kä Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wee yɛn i̱ diaal kɔn lɛ yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ wee nɛmɛ bia jɛ ciakä nɛ kɔn tekɛ information mi very important mi go̱o̱rɛ bä nööŋ kä community dan. Kä ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaar kä South Sudan te dee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛ kɛ rɛy dhɔaar kä Juba. Lär nhiam ɛn go̱o̱rɛ wä bä la̱r kɔn ɛ jɔw mɛ wee kä General Thɔr Gaŋ piny cäŋ Nuäärä dan gua̱a̱th ɛnan tekɛ thi̱n rɛy lɔkä. Mun ni ɣöö ɣän bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ thiaŋ ni nɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Jɔŋlei Bor. Ala ɣöö ɛn tämɛ jɛn cɛ jiɛɛn jaa dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gatdiaŋ. Kä min la naŋ jɛ kä Gatdiaŋ ɛ jɛn ɛ wee yɛ lor mi luni ɣöö ca ko̱r ca dɔp ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛ kui̱ ɛ cuany nyiman ni Salva Kiir Mayardit. Duɔl ëëdan ëë ca dol ɛ kɛn cɛ jiɛn jɛ ɣöö jɛn bɛ wä front line. Mi luni ɣöö la̱r yɛn diaal lär yɛn ɛ ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuäär kɛnɛ Mɔrleni. Tin kɔn in ca yak ɛmɛ ca jɛ lo̱o̱k kɛn ɛ ɣöö ta̱yɛ jiɛn ɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö Puɔl Naŋ kuɛ jɛ go̱o̱l däär Mɔrle. Yɛn ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuäär. Ta̱yɛ jiɛn ɛ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ yɛn ɛ nöŋ kɛ ko̱r nɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ca lar ɛ gɔaa ɣöö ɛn raan kä Jonglei State mi lar jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kä mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Bɛ tekɛ mac kälɛ kɛ ta̱yɛ jiɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣɔ̱c ɣöö gua̱thni diaal kɔn in te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn kä cɛ wä rɛy dhɔaar ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ wä rɛy lɔɔkä mi luni ɣöö jɛn kuɛ rom ɛ jɛ gua̱a̱ŋ ɛ yɛn ɛmɔ. Ɛ yɛ ca mam gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n mi luni ɣöö jälkun diaal kɔn ɛ jäl kɛ yɛ thi̱n ci nɛy kɛ bi lat. Lar nɛy ni jɛ gua̱a̱r ɣöö ɛn tämɛ ɛn Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn kä jɛn cɛ nɛy tin kɔn ɛn te rɛy dhɔaar kä Jonglei State ɛ wa cɛ kä wä ruɔ̱ɔ̱l. Ɛn nɛmɛ kɛl mi go̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö jɛn tin diaal kɔn ɛ lat kɛ kɛn kä media whether kua tuɔ̱n na kɛn kɛ ɣöö kɛn cɛ kɛ mɔc kɛ ruaacni ka̱a̱cni. Lakin ɛn täämɛ tɛkɛ tia̱ jɔɔc ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ thuɔ̱k kä ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛw tin kɔn ɛ bä no̱o̱ŋ raar ɛn walɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia kɛ cia tha̱a̱ŋ ɛ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Unity State kɛnɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Juba kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mapaw tin ca mention. Ɛ nɛy ti kɔn in nööŋ kɛ thuk kɛn ɛn ɣöö jɛn ɛ puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ kuäär Jɔŋlei ni Riɛk Gai Kok Diaŋ jɛn pua̱nykiɛn ca ɣɔɔda yuɔr piny kɛnɛ ɣöö ba youth diaal in kɔn in te baaŋ rɛy dhɔr kä Juba. A wa kɛn ba kä käp ca Riɛk Gai Kok Diaŋ a wa ca jiäk kä gua̱thni da̱ŋ rɛw ti bɛ ruac kɛ ji̱kiɛn. Wa tɛkɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mapaw wa ɣelɛ nɔmɔ ɣelɛ mi teni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal thi̱n mi luni ɣöö giɛn ca na ca kɛ yök ca kɛ jäkä thi̱n kɛ yio̱w. Kä nɛy ti kɔn ca jak ɛ team wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Gai Kok ala ɣöö go̱rɛ jɛ jɛn ba kä naŋ kä Jɔŋlei. Ruac mɛ wëë kä nɛy ti kɔn te kä Mapaw ɛn ɣöö ɛn tämɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn te ciën tɔ̱tɔ̱ cuarɛ a buɔ̱t ɛ cäŋ. Mi luni ɣöö jɛn ca rial kä gɔaa wa ba yɛ kä by force by fire. Mi luni ɣöö naŋ kɛ yɛ ko̱r kä Jonglei State. Ruac mɛ jɛn ca bä raar kɛnɛ gua̱a̱th mi cɔal kɛ i̱ Mangatel kä kɛm nɛy ti cɔal kɛ gaat Buli. Wa tɛkɛ kɛm mi te kä Mangatel kɛnɛ ti̱ti̱ ca lar gɔaa ɣöö jɛn tekɛ kɛ guɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t kä gaat tin kɔn plus yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ciɛ gaat tin kɔn la nyuɔ̱r bä gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛn tämɛ la ɣöö jɛn cɛ tuɔɔr ɛ wec ka̱p kɛ naath ɛ kɛn. Mi luni ɣöö ci kä yɛ ben mi ka̱p kɛn gaat diaal tin la gaat dhɔli amäni gat nyaal bä mi te wi̱c caarä. Wa nɛy diaal ba kä ruk kɛ ka̱k kɛ kɛn bikɛ jiɛɛn ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kɛnɛ däman thurɛ ni Puɔl Naŋ ca yio̱w ti kɔn nyuɔ̱r kɛ wi̱i̱diɛn ca kɛ ka̱m raar. Kän tämɛ kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ti lät nɛmɛ mi very important kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan ɛ ɣöö min te kä Jɔŋlei a wa jɛn ba ji̱ kɛ ba kä jɛ rɛy dhɔaar kä Juba. Nɛy tin kɔn ca mention kɛ kɛn nɛy ti da̱r rɛw ti tɔ̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mapaw kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mangatel a wa tɛk kɛ nɛy ti ŋuan kɛn ti la gaat Junub Sudan ti te baaŋ ti la ca bamni. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö jɛn ɛn täämɛ pa̱ny jɛn cɛ bä pa̱a̱n ɣöö jɛn ba yɛ yi̱ŋ käp kä ba yɛ naŋ. Ɛn nɔmɔ wëë kä yɛn diaal bi ram rɔɔd ku go̱o̱l lia̱a̱ kä rɔaadɛ yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ma ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ pëël. Mi wä raan ɛ wä go̱rɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ moc kɛ yio̱w kä bia wä bi wä nyieny kɛ gat guur ɛ la̱tdu ji̱n kä rɔaadun täämɛ. Nɔmɔ jɛn ɛ nööŋä raar kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Juba. Wa ki dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ce̱tkɛ mɛ ci kɔn diaal ɛ liŋ thia̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ mi tɔt mi ca ɣɔn ɛ kɛn kamädiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ SSPDF kɛnɛ IO post. Tɛkɛ mi ca ɣɔn ɛ kɛn gua̱a̱th mi duŋ tiit. Gua̱a̱th ɛ danɛ ca ɣɔn ɛ kɛn thia̱a̱ŋ ca rɔ̱diɛn luee ɛ nɛmɛ kulɛ wä kä yɛ. Min tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ɛ cap kä Wurjaŋ ala ɣöö tämɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ba rɔ thuk kä rɔ̱diɛn. Mi luni ɣöö ŋän bä yɛ la lär ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ kɛn gaat kɔn te kä Bentiu. Go̱r kɛn jɛ puc ɛ ɣöö ba tha̱a̱ŋ gaat kɔn ca lɔcdiɛn ca naŋ ɛ ɣöö jɛn nyiey kɛ kɛn ɛ kiɛn ba kä gaŋ jɔw ɛ kɛn. Mi luni ɣöö mɛ bä kulɛ la̱r yɛ jɛn nɛnɛ gaat gua̱a̱r min te ni jɛn thi̱n. Nɛmɛ jɛn cɛ plan ɛ Wurjaŋ ɛ ɣöö kɔn ba kɔn thu lɛm lɛmni. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi dee yɛn ɛ jakä ɣöö jɛn bia gaat bia kɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ kɛ jɛ dhɔr ɛnɛn cɔal kɛ Bentiu canɛ ja̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca yiër ɛ ca gäk kɛ run. Kɛ ɣöö bi pikɛ kulɛ te rɛy dhuaar kä Bentiu kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn bi nɛy ti kɔn te thi̱n bikɛ cuuc. Gaat diaal ti kɔn te gua̱a̱th ɛnan kɛn pua̱nykiɛn cuc kɛ bä yɛ la lär ɛ ɣöö mi tëëkɛ gua̱th ti ko̱o̱t dee yɛn gaat derɛ kɛ naŋ thi̱n. Kä yɛn nɛy tin diaal kɔn te rɛy wec kä Unity State te kɔn kɛ problem ni kä rɔɔdan kɔn dhuri kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ri. Mi tëëkɛ raan kä rɔaadɛ bä yɛ advice ɛn ɣöö palä ti tekɛ yɛn i̱ wän. Guɛy jɛ gɔaa nɛmɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia ŋa̱c ɣöö ɛ dunan kɛ gua̱n tɛɛr go̱r ni gua̱n te gua̱n tɛɛr te thi̱n. Bɛ dee luɔ̱ɔ̱p banɛ rɔɔdan rom kä rɔɔdan kɔn i̱ ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri ɛ wur jäŋ a ci pa̱a̱th. Wur ɛmɛ cɛ pɛn kän tämɛ jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bɛ kɔn use kä rɔɔdan. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä kɛn seven counties tin kɔn te kui̱ yiër kä Unity State. Ɛn ɣöö jɛn ca lɛn i̱ lar mi nan ɛn ɣöö jɛn tɛk kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi cɛ rom thi̱n dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. Bä yɛ la lär bä yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Mayom ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ min kä yɛ yɛn Bul mi wa yɛ wä thuk kɛ duŋ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ Ŋuɛny Min Tuil. Kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Riek Biem Tɔp. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ca duniɛn ca cam yɛn gaat Bul diaal kɔn ŋot cäŋ gua̱nan te yɛn thi̱n ŋot yɛn te yɛn kɛ future. Larɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö thil ram mi ci dun ni cop ɛn tin diaal kɔn cam kɛ gaari Buli. Thil mi cop Bul diaal thi̱n ɛ duundiɛn ɛ kuäärdiɛn ci kuäär gaani da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn cɔal kɛ kuay Buli. Tin te rɛy Jubɛ jɛn cikɛ thuɔ̱ɔ̱m mi wa yɛ wec wiarä jakä ba yɛ thu. Ɛ nɛy tin kɔn yuɔ̱th kä yɛ kɛn tämɛ ca yɛ ɣöö pul ja̱ŋ kä jɛn bɛ yɛ kulɛ naŋ ko̱o̱r gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö te yɛn kɛ guuk kä tɛmɛ luäŋ yɛn ɛ kɛ län mi wiarä wä jakä thuk yɛn ɛ cakɛ jiön i̱ yɛ biakɛ i̱ bia luɔ̱k ɛ Nuääri. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱mɛ bɛ di̱t kä yɛ yɛn gaat Buli gua̱thni diaal kɔn te thi̱n kɔ ca yɛ rom däär ɛn täämɛ naŋ kɛ yɛ ko̱o̱r Nuääri. Kä wa yɛn ba yɛn naŋ ko̱o̱r nan kula ko̱o̱r i̱ li̱c kamä nɛn ti kɔn cɔal kɛ jalamni. Mi te yɛn kɛ ji̱th yɛn gaat Buli yɛn ɣa̱li diaal derɛ nyuur kɛ nyuurun. Mi ni ɣöö derɛ siasiyin kun tin kɔn yuɔ̱th kɛ yɛ kɛn kɛ ciöt Buli. Jɛn dee yɛn ɛ päl. Pa̱a̱r ni tëkdun ɛ nɛy tin kɔn ɛn päär ca jiön i̱ yɛ mat ɛ rɔɔdun. Mi luni ɣöö mi ɣɔc lɔcdun wä dui̱r ɛn ɛmɛ bia kään cɛ lɛl tin pa̱a̱r ni yɛ. Yɛn gaat Buli tin kɔn tin ca rɛɛni dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Cuarɛ jɛ nyɔk kɛ mi nhɔk yɛn ɛ ɣöö ba yɛ cuec nɛɛkun. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn bia nyuur kä bia guiy ni kuan tɛ̈run te nhiamdun. Nɛmɛ cɛ ben kä kɔn kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cuŋä. Tin kɔn ɛ tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋä kɛn. Ɛn ram mi ɣa̱l mi nyuur gua̱n ɛn te thi̱n. Jɛn ro̱ŋɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yi̱ŋ la̱r thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɣöö lia̱a̱n ɛn bi ben ɛ täämɛ cu lɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱m bi li̱w kɛ i̱ mal. Li̱w ni kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ram mi wä li̱w kä lia̱a̱n ɛn bi li̱w kɛ jɛ la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi li̱w kɛ ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. A ji̱ ram kɛl mi ci bi ruëëc kä nɛɛku diaal kä ba lia̱a̱du ba nhɔk ɛ nɛɛku. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ lia̱a̱ lɔɔrä. Ɛ kɔn ca lɛ yuth ɛ siasiyin tin kɔn jakä kä rɛydan mi luni ɣöö ɛn tämɛ community Buli kɛɛliw. Ca ji̱ kɛ diaal tin kɔn te thi̱n ti la gaat tin buɔ̱m buɔ̱m te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn kɔn ca ka̱m trust tin ca ka̱m mut Nuääri ɣöö kɛn ba Nuääri ba kɛ näk kɛn ca bi tëk kä yɛ. Mi luni ɣöö jɛn an lat kɛ kɛn mi ciek kɛ ɣöö nan täämɛ. Kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ɣöö jɛn ba na ba kɛ käp ɛ täämɛ ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Riek Gai Kok Diaŋ. Kɛn ɛ gaat Buli ti kɔn te rɛy dhuaar kä Unity dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Juba. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti cuk yɛn ɛn täämɛ rɛy dhuaar kä Juba. Nɛy tin kɔn ka̱p kɛ Bul kɛ Bulkiɛn. Kɛ nɛy tin kɔn ka̱p kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Jɔŋlei. Ti ro̱ŋ kä ɣöö kɛn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mapaw. Ŋän nanä kɛ yɛ. Ca lar ɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Mapaw tɛkɛ nɛy ti ŋuan tɛth thi̱n kä nɛy ti tɔ̱ kɛn kɛ gaat Nuääri. A wa kɛn ba kɛ käp. A wa bikɛ wä ko̱r kä Jɔŋlei. Ti ti kɛ kɛn kɔn nööŋ ɛ yɛ kɛ ti nyin ti lua̱ŋä kɔ biakɛ ciakɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö jiɛ wä gari. Tin kɔn te piny ti te kɛɛl kɛ Brigadier General la Thɔr Gaŋ Lual. Bä yi la lär ɛ ɣöö jɛn ja wenä ɛ wur jäŋä mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ɛ jɛn wee yɛ dɔp. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ci caap kɔn cɔal kɛ caap wurä mi cɔal kɛ Makuei Lueth i̱ cikɛ bi li̱w. Kä kɔn ɛn täämɛ caap Makuei Lueth ɛ a ko̱r ŋuɔ̱k kɔn ɛ kɛn kɛn bikɛ li̱w. La dhimɛ kɛ wee li̱w mi tɛkɛ rieydiɛn ɛ bo̱k a lɛ wä bo̱k rɛy dhuaar Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Kɛ nyaadɛ ni Atɔŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r ɛmɛ ɛn täämɛ a lɛ wä rɛy dhuaar. Nɛn tin kɔn ca dhɔriɛn ca tɛth kɛn wanɛ la ɣöö ba dhɔr wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth tin da̱k kɛ South Sudan kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit a wa waŋ. Ruac ɛmɛ jɛn an ba lar yɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a wäni na kɛ wä nhiam na ci wee kɛ wä jɔw ce̱tkɛ mɛŋ yɛn diaalɛ. Kä jɛn bia te ji̱nä lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɔrɔ leni kɔ kɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn gɔaa ɣöö ni run kä run thuɔ̱k kɛ kɛn ɛ di cɔal kɛ Bor. Kɛ ɣöö jɛn ɛ te gaatkiɛn tin kɔn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ti tekɛ buɔ̱m tekɛ thi̱n. La gaat mɔrɔ leni a wa naŋ ni ciaŋ kä mi ci mɔrɔ le wee respond. Ba wä wee jɛn ɛ te mɔrɔ le tɛk kɛ mäc kälɛ mɔrɔ le cakɛ ji̱ nɛn. Kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thieekä duundä lɔw ɛ jɛn ɛnan kulɛ tuɔɔk kä jɛn ɛnɛn yɛn ɛmɛdan. Ɛ ɣöö ci Brigadier General wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ cuɛ gaat mɔrɔ leni tëë kɔn tëë ci ben. Tëë jiɛc dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nathɛr jɛn cuɛ kɛ naŋ. Duŋ mi kɛ gaat ja̱a̱n ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ciɛ man i̱ Kuɔl Manyaŋ Juk. Cikɛ dee com ɛ cɛ ŋɛɛdan. Mi ni wä jɛn pua̱nykiɛn dee kä naŋ nhiam cieŋ kä nyandit kä dee kä wä nä. Mëë päl kɛn kɛ päl kä kɛ wä jɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa wä mɔrɔ leni kɛn yakä kɛ kɛɛl kɛ lɔw. Ɛ jɛn ɛnan kula bit kɛ lɔw kä ci kɛn a go̱r wä bikɛ wä bä yɛ la lär ɛ wä yɛn ti̱i̱m ɛ la ti̱i̱m ɛ bum ni jɛn ɛ tet kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat mɔrɔ leni. Ka yɛ raar kɛ jɔkdun kui̱ ɛmɛ la wä luɔrɛ gaat lɔk kä ce̱tkɛ min cä warɛgakdun receive. Warɛgakdun nan cä nɛn ɛn ɣöö jɛn cia lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in ta̱r kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kä South Sudan ka̱m nɛ jɛ raar. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ gaat Jɔŋlei li̱w kɔn i̱ ciaŋ kä dho̱r kɔn ca kɛ lät mi luɔ̱n ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth cikɛ kulɛ nyuur wi̱i̱ kuak ni kɔn tin kɔn ɛ dee duel gɔ̱rä gan kɔn kulɛ la̱t kɛ kɛ li̱w män kɔn. Ɛn täämɛ kɔn nɛy ti kɔn tin da̱a̱ rɛw tin te jɔɔdiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, especially nɛy ti cɔal kɛ Lɔw kɛnɛ ji̱ Greater Pibor Administrative Area li̱w kɛ kɛ buɔth ni ciaŋ. Kä li̱w män kiɛn dapä mi luni ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ ɛn täämɛ ciɛ duun nan kamä dan kärɔ̱ kɛ kɛn kɔn ji̱ thiekä. Bä yɛ la lär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Murleni ɣöö nɛmɛ cuarɛ jɛ lɛ päl ɛ opportunity mi gɔaa. Ca nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱c nɛ kɛn in gaŋ kɛn rɔɔdiɛn ɛn täämɛ ka kɛ riɛkdiɛn mi thar yɛn thieŋ. Rɛy dhɔaariɛn mi cɔal kɛ Uganda yɛn Murleni diaal yuɔ̱tdɛ rɔɔdun kɛɛl kɛ Lɔw. Kä ka bɛ te dun mi luni ɣöö ɛn Puɔl Naŋ a cɛ kui̱ li̱eŋ ɛn ɣöö ɛn kumɛ ci ɔ nyiman jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pɛɛl. Nyuɔthɛ jɛ mi ce̱tkɛ mi la yɛn a lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nɛy da̱a̱ rɛw ti̱ti̱ tin kɔn tin cɔal kɛ Greater Lɔw kɛnɛ Greater Pibor Administrative Area. Ka bɛ tet kun ni kä youth amäni kua̱r bɔw ni kun diaal. Ɣöö jɛn wiaa kɛ la ɣöö dhɔr in ca täth ɛ Makuei Lueth a pär kɛ dhorkun tin thil duel wal. A pär kɛ dhorkun thil duel gɔ̱rä. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛ gɔaa ɛn täämɛ kɛn gaat Greater Pibor kɛnɛ gaat Greater Lɔw kɛ kɛn in ti kɔn in ci gɔ̱r. Mi luni ɣöö jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei a loc ni piny a bi kɔn diaal wä nyɔk kɛ mi tuɔɔk kä jɛ. La̱rä yɛn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö ci loc kɔ tɛth kɔn nɛy tin kɔn ɛ cakɛ warɛgakdun cakɛ jɛ nɛn yɛn ji̱ Greater Pibor. Ɛn ɣöö thilɛ kɔn ko̱r kamni kɔn kärɔɔdan ci kuɔth cɛ ŋua̱a̱ŋ kä kɔn. La kɔn ɛ cuay kɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛ ɣöö bi gaatkiɛn kulɛ gɔw. Ca dhorkiɛn cakɛ latdɛ kɛn kään täämɛ canɛ jɛ ŋi̱i̱c. Kɔn diaal ka̱mnɛ tet kɔn mi te kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛc kɛ kɔn, especially yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dho̱r da̱a̱ rɛw ti̱ti̱. Lɔw ti kɔn in te kä Kakumɛ amäni nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Murleni. Mäni diŋ diŋ kani diaal kɔn te kä Kakumɛ tolɛ jɛ nɛ kɛ jɔkdun. Wun mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit canɛ jɛ go̱l däär. Ti̱ti̱ kɛn kɔn in bä no̱o̱ŋ yɛn täämɛ yɛn nɛy ti naath. Amäni yɛn tha̱a̱ŋ Jinubin kɔ̱kiɛn. Ti la li̱ŋ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn kɛ kumɛdɛ. Cɛ wä kä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Gatdiaŋ i̱ wëë Lɔw i̱ wëë kɛ dɔp mi luni ɣöö jɛn ɛ ca̱pdiɛn ɛ ca rialikä kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa wa tɛɛkɛ rieydiɛn mɛ ca jiɛn ɛ kɛn. Gua̱a̱th mɛ cɛ bi lar ni ŋotdɛ känɛ ni a clear mi wɛ wa clear ɛ ben kä yɛ. Nɛy tëë kɔn tëë ci wä kä kɛ tëë ca contract tha̱a̱ny kɛ kɛ kɛɛl tɛɛkɛ mi ca wä nyɔk kɛ thop rɛy wec. Rɛy wec kä South Sudan ca kɛl mi bum ca thop thi̱n mi ba ji̱ kɛ ba ria̱th kɛ ba kulɛ ŋun. Lakin ŋän ɛ lupä dee mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ la jɛn gua̱a̱th ɛ bä bɛ raar kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ opposition. Ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ IO tin tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ Jinub Sudan. Ɛn gua̱a̱th ɛ ca wä nyɔk kɛ mi thöp kɛ mɔ kɛn kɛ kui̱ kɛ wä ba yɛ näk kɛn ŋot dee kɛ mi bakɔ bä raar kä bakɔ yɛ la̱r min wee. Lakin ca kɔn liŋ wä ca contract tha̱a̱ny kɛ wec mi dɔ̱diɛn mɛ ci ma Uganda kɛ Uganda cɛ lo̱k. Uganda jɛn i̱ dee mëë ca naŋ ko̱r kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ tɛɛ ko̱r kɛ kɔn in 2025 mɛ kɛɛliw ka̱n ɛ pɛy. Kä ka̱n dee mäcni kɛ tëë kɔn tɛɛ na̱k kɛn naath kä Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pangak. Jɛn ka̱n kɛ pɛy jɛn ɛ kulɛ tekɛ dɔm kɛɛl ɛ wa ma näŋ ni na rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Bä yɛ la lär in tämɛ wa loc na kä jɛ cɛ riath kɛ cɛ kɛ pen. Kä pen cɛ pen riath kɛ wa tɛk kɛ dhɔr mi ca contract tha̱a̱ny kɛ kɛ. Ŋot dee mi te nɛy lupä dee mi wee wä tuɔɔk mi ciek kɔn a bakɛ jɛ la riɛl. Lakin ta̱yɛ jiɛn a mi luni ɣöö jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Gatdiaŋ. Kɛnɛ rɛy lɔɔkä cikɛ nan. Kä jɛn ba ŋa̱c jɛ gɔ̱a̱n ɣöö bi Murle mi lual lät kä wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Kɛnɛ nɛɛkɛ kɛɛl kɛ gaat Bor cä. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ yɛ. La Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ŋot ɛ kɛ mɛ te kɔn guiy. Kä thaak news yɔ kɛ thiaŋ bä ben kä yɛ. Te mɛ run waŋ kä ŋä. Ba raar kɛ ɣöö lar ɛ yɛ breaking news ɛn ɣöö ci käp na tuɔɔk. Kɛ yɛn gaat tin kɔn ɛ te rɛy dhɔaar kä Juba, South Sudan, dhɔr mi cɔal kɛ Mapao, kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Imangatel. Ca lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn ca rɔ luɔny thi̱n, wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Iŋuɛn Meny Tuëël, kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Biem Tɔp, ca ɣɔw da thop ɛ kɛn, ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn, ba Jɔŋlei, ba wä moc kɛ te puɔ̱ɔ̱t. A gaat Bul ti kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Mangatel, kɛnɛ gaat tin kɔn in te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Mapao. Ti̱ti̱ kɛn kɔn in nöŋ ɛ yɛ, kä Kuoth mal te kɛɛl yɛ mal ɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ̱.